Sakni Bwsaini Yagono Satokjagwi Paithako Thanao Thangai Bwsaini Mungwi FIR Khlainani Nangkha Khoroksa Tipajwk Hamjwk Patimung Teliamora Thanani Jaroilung Amsayo Hasteo shalbrum no nukzabai tongo hikshai bulaimani Bwsaini Satokjagmani patimani ro abo haikeno Sakni Bwsaini Yagono Satokjagwi Paithako Thanao Thangai FIR Khlainan Nangkha Khoroksa Tipajwk Hamjwk patimung Teliamora Thanani Jaroilung Amsayo koktomani bisingde shawi mangkha kaijangma yagul simi Rajendra Deborma bini bihikno shalbrum no rod by buto khlaio hunoi aboni yagul a Hamjwk Bwsaini bujagmani sakshoi manya ungoi Paithako Thanao Thangai Bwsaini bukra jogni mungoi FIR Khlaimani koktoma FIR by FIR Khlaijangmani yagulo tabuksan jora kebono romani koktoma koroi aboni bagai srang shalo koktoma thumnai rongni thani fainani nangkha o Hamjwk Amto saya mabu amto kabu mabu abagang bong no sadari na musno jatuh borok protein na amo ate kai wala ye ama shasti abe bong na sadari na musno bong sadari saran bukan shanti ni kai bong sepa Ante Bwsaini sadari sarang kai bukan shanti ni ya ante prajana Zaman nam ki Sasurin nam Tarabari kunane kokthum bedego faimani yagulo Paithako o Hamjwk no satoknai rongni sakao bobo hai saktharmung naharno police abo jorano koksanai Teliamora nishimi hiron moini kokthum Chini Khorang